Kuv niam na, tuaj mus ua si laij kwj ha os. Tom no yog tais tshuav tus nyab, yog kuv tus nyab Npheev. Tus no yog niam tais Paj Tshiab, yog kuv niam tais Txiaj Yias tus ntxhais. Pem no yog tais tshuav. Tuaj mus laij kwj ha los es haj tseem pom ua ib co niag zaub qaub zaub iab es tseem los de zaub qaub zaub iab ntawm no thiab. Tuaj txog ces laij kom tau txhua txhua yam mam li mus tsev no. Tais yau, tais yau, koj muab ntsis nquag saib kuv es koj puas pom nkawd tais yau. Yog kawg, tib no ua pog vaj zeb taug kev tsheb. Ho lub tod mas yog ntim nyiaj, tuaj lawm es ntim nyiaj nqa nyiaj tuaj tsam ces lawv nyiag nyiaj lawm. Nyiaj ntau ntau es tuaj tag es cab tsis tau tsev tuaj es nyiaj tuaj.